Ininin serbisyo sa barangay Matnog kan Daraga. Siring man kan mga nakalis na aldaw nagpasiring man ini sa barangay Banyadero kan Daraga para manaonin siring na bagay asin magtaonin magkakadig upang programa para sa sainda. Susog kaya de Los Santos ini paagi tangani ng ipangapudan niya sa publiko na dai pagparabasang-basangon, dai magparabasta-basta na magparasunod sa mga minimum health standards na talagang presente pa ang patakot kan COVID-19. Sa iya man ay pinapangapudan sa publiko na bilang sarong kongresista sa iyang ipinapangapudan na dapat magsunod ng kandindayupot sa minimum health protocols nga ni naday na magparakalat ang COVID-19 tangani ng makabangon ang Kabikulan, bako sa ng Kabikulan kundi ang maging ang bilog na Pilipinas sa pagbagsak na ekonomiya asin na pagkakaigwani na kadipisilan dulot ka na sampitan ng pandemya. Kaya sa ngunyan, susug sa iya padagos pang magsiserbi ang sa indang grupo sa mga manlaylay na lugar bako sa nadigding sa Kabikulan kundi maging sa bilog na Pilipinas tangani ng makapagserbi pa sa mga kaprobinsyano sa kapanahonan na arog kay ni na panunin kadipisilan. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Burse Barcena. Miaras nanto balaganta si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Nasa pag-kondusir nin information dissemination ang lokal na gobyerno digdi sa syudad kan Ligao party kan pagingkanyar sa mga government employees asin mga residentes nin barangay na maging bukas ang positibong pag-iisip unong sa pagpabakuna kontra sa COVID virus. Susog kay Mayor Pati Gonzales Alsoa, ang target ninda digdi sa Ligao 30,000 na mga personang mabakunahan kung sa'y nasa proseso na encoding niyan ang in charge kay ni. Oras na maabot ang bilang na ini ang City Government kan Ligao may tagama na budget na para sa siring na katuyuhan kung sa'y ng Mayor na objeto mapundo ang urulakitaan sa pagsabing makatakot kunigwanin mga nagpa-positive haro sa apektado ang hero-hero sa luwas kana publiko. Sa ngunyan, 0 case ang syudad kan Ligao unong sa naglalakop na COVID virus. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mapakol sa 10,000 sagod 11,000 ang posibleng maging bagong kaso ng COVID-19 sa bulan na ini. Sigun ini kay Dr. Guido David, fellow kan Octa Research Group sa panibagong projection ninda matapos maglangkaw sa 2.03 ang reproduction rate o bilang kan mga pigtatamaan ng virus. Ipinahayag ni David na nagpuon ang outbreak sa Pasay City, Malabon, asin Navotas, asin naglakop na sa iba pang lugar sa Metro Manila na nakapag-restro ng halangkaw na bagong kaso ng COVID-19 mantang ang mga kaso sa tulong original location diit nang nagluluya. Sinabi niyang dakol na lugar sa Metro Manila ang may pag-itaas kan kaso ng COVID-19 na harani sa level na nailing kan Agosto 2020. Sinabi ni David na nakaigwa naman nin pag-itaas ng kaso sa kataraning na probinsya kan Metro Manila, arog kan Rizal, Cavite, asin Bulacan. Manta nagbaba ang kaso sa Cebu City. Enotong sinabi kan Octa Research Group na 8,000 sa 9,000 na bagong kaso ang marrestro ngunyan na bulan. Dagdag na barata yan sa luwas si Renz Luna. Renz, kamen. 25% na ang natatapalan ng mga tinampo na ginudak na prime water digdi sa sentro. Ini ang nagluwas na kung saan sa pag-observer kandi si Gibinyos ko niya na pagkahapon na kung saan nagkakapira pa sa ng kalot digdi sa mismong Rizal Street ang nababalik na prime water particular digdi sa may covered court maging man digdi sa may palaog kan na barangay Ilawod ang kan digdi sa may barangay Bagumbayan. Inot naman niya ng pinatanidan kan lokal na gobyerno sa panginot ni Mayor Vic Prete ang prime water maging man ang sangguniang bayan na kinakaipuhan na bago matapos sining bulan tapos na ninda ang sa indang mga proyekto tanganing makaagi naman diretso ang mga bihikulo digdi sa naunambitan ng tinampo. Kaya iniman tinawa naman ng sigurasyon kan branch manager kan Prime Water na si Engineer Roger Pereira na kung sa insiguro sa iyan na bago man matapos ang Marso, kaya nindang tapalan ang mga tinampong sa indang ginudak sa pag-ayos kan mga tubo sa Iraro, lalo-lalo naman digdi sa Kalabaan kan Rizal Street kan Dargalbay. Reta, Renz Luna, DCGB News.
Miyaras tanto posibleng pumakol sa 11,000 na bagong kaso ng COVID-19 ang marrestro kadal daw pagabot sa katapusan kan Marso. Base ini sa panabagong projection kan Octa Research Group in kaso magpadagos ang upward trend kan COVID-19. Paliwanag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na lalo pang nagitaas ang reproduction rate o bilang kan mga tawong pigtatamaan kan helang ngunya na nasa 2.3 na. Para sa Metro Manila, nailingan man nin pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa Rizal, Cavite, asin Bulacan, mantang nagbaba na ang kaso ng COVID-19 sa Cebu. Sigun kay David, kaibanan sa dahilan sa pagitaas kan kaso ng COVID-19 iyong pagdakol kan mobility kan mga tao as hindi pagsunod sa minimum health standards. Inanunsyo ni Anak Kalusugan Representative Mike Defensor na nagpositibo siya sa COVID-19. Sigun kay Defensor, na duwang simana na ang nakakaagi kan magpositibo siya sa helang. Para sa iya, 7 pag-ariba niya sa arong kay rebana na sa iyang manugang ang nagpositibo man sa COVID-19. Sinabi ni Defensor na asymptomatic man siya, sinda nag-quarantine, nag-inom ng bulong, asin vitamina, asin nag-koordinar sa gobyerno lokal, may kinaraman sa sendang sitwasyon. Sa ngunyan, nasa marina siyang kamugtakan asin kay po na sana ang confirmatory test na negatibo na siya sa COVID-19 bago siya makaluwas giraray. Miyaras tanto sinupalpal kan private and public sector union asin labor organization ang pigigibong red tagging kan gobyerno sa paagi kan Department of Interior and Local Government kung saan pigbabugtak ang lehitimong public sector union bilang Communist Terrorist Group o CTG. Sigun kay nagkaisa Labor Coalition Chairperson Attorney Sani Matula, nagpalas na ng direktiba ang DILG kan Marso 10 sa sendang mga regional directors maging sa sendang regional secretary kan Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na ibugtak sa listahan ang mga empleyado ng gobyerno na napatunayan ng miyembro kan Alliance of Concerned Teachers as in Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o CARAGE. Paliwanag ni Matula, maski ang ACT as in CARAGE bako affiliated kan mahiwas na coalition, ang trabaho kan nagkaisa Labor Coalition, yan idinepensa ang integridad asin katalingkasan kan trade union, lalo na ang buhay asin seguridad kan senda mga miyembro. Idinugang pa ni Matula na ang diretso kan mga obrero na magbilog ng organisasyon itinataong poder kan lambang saro bilang social being. Dagdag na bareta dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Naipuhan talaga ko niyan, ang kooperasyon kan lambang sa na mga paraataman nin ahayop sa sudad ni Legazpi Tangani na maprotehiran ang sendang mga ataman pati naman ang publiko. Ini ang sigararay na pagdarumdom kan Legazpi City Veterinary Office matapos na may saro na naman ni Sir ini ang aksidente kasubagong pagkaaga sa Barangay Cruzada, Legazpi City kung sa ikin sarong Lady Guard ang aksidente dahilan sa nabungko ang sarong balaw pagaw na ayam. Sigun kay Estepona ang pangapunan ngunyan kan City Veterinary Office kay puhan daw na tangubo na kan mga residentes kan sudad lalo na mga nag-aataman ng mga ayam na bantayan ng guard nin maray na dahi makawaluwas sa tinampo dahilan sa daiman na basta-bastang maibitara na ang aksidenteng darakan mga ini. Sigun kay Estepona, patagos mo niyan sa indang paghinguwa na makapagkondusir ni magkakanigong espersos tangani na ma-informaran ng publiko manungudigdi asin man na mapreventaran na kung ano pa man ang klase ng aksidente na darakan mga balaw-bagaw na ayam digdi sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Ipinasar na sa Kamara de Representantes ang House Bill 8835 na may kamautan na pagkusugon ang microbiology profession sa nasyon. Sa botong 210 na pabor, asin daing kontra, na aprobaran sa ikatulo asin final na pagbasa ang Microbiology Profession Act. Kamautan kan bill na midbidon asin pagkusugon ang kakayahan, kaaraman, asin kapasidad kan mga microbiology practitioners. Makrear nin Professional Board of Microbiology na iyo ang mamamahala, makontrol asin ma-regulate sa training o pag-ensayo nin microbiology sa nasyon. Tutugutan naman ang iba pang professional na
na nakaresto sa Professional Regulation Commission aron kan mga doctors of medicine, veterinary medicine, as in medical technologist para pagpadagos ang practice kan microbiology profession. Ang mga dayuan pwede man na mag-ensayo nin microbiology sa nasyon na dain ang mga paararam sa microbiology licensure examination kariban na nasyon na pinag-alian kan dayuan kung na may kapariyo man na kondisyon sa mga Pilipinong nag-iensayo nin microbiology. Daing poder si Agriculture Secretary William Dar na mamayo sa Department of Agriculture kung daika ni Aram ang nangyayaring racket o tongpats sa importasyon in urig. Inang pahayag ni Senate President Tito Soto matapos ibulgar ni Senador Panfilo Lacson na ali sa laog kan DA na may nagkakolekta nin tongpats na 5 sagud 7 pesos kada kilo nin imported na urig. Sinabi man ni Lacson na dapat aram o kaya nadangog na lamang ni Dar ang sinanigan sa laogan sa iyong departamento, partikular na sa MAV Management Committee na kumpesto kang Bureau of Animal Industry as si National Meat Inspection Services. Sharing man dapat aram o nadangog kay ni ang SOP sa alokasyon kan kota na nagpapabor sa importer asin ang pag-issue nin phytosanitary import clearance. Tinawan doon ni Lacson naloy na ining practice na okay ang nangyayari. Alimbawa kan Hunyo sa Oktubre 2018 nagbaha ni imported pork sa Pilipinas sali sa mga nasyon na ban dahil sa African swine fever kaya naperita na mag-issue nin memorandum order mananangod sa digdi si Agriculture Secretary Manny Piñol. Tanawanin doon ni Lacson na triple wami ang tama sa tuya kan maanomaliyang aktibidad na ining. Para sa pagagadan ang lokal na industriya nin Origan, igwaman nin health concern as in issue na foregone revenues o nawawarang income sa gobyerno. Tinawan doon kang grupo ng pork producers na dapat mabulgar ang sindikato sa laog kang Department of Agriculture na nagresibin ng tongpats halay sa mga importer. Sigun kay Nick Briones, Vice Presidente kan Pork Producers Federation of the Philippines, nasusuguon man sana ni Presidente Rodrigo Duterte si Justice Secretary Menardo Guevara na imbestigaran kan National Bureau of Investigation ang nasabing anomalya. Nangalasinda ko natatamas gusto kan DA na dagdagan ang importasyon ng karne kaysa sa langkawan ang tarifa kay mga imported na produktong urig. Na pag-araman na imbis na 40% gigibuno sa ng 5% ang tarifa na ikakalugi ni marahay kan gobyerno. Sigun kay Briones na maabot sa 14 billion pesos na income sa tarifa taon-taon ang mawawara sa gobyerno na dapat may tatao sa sektor kan agrikultura. Nagtutubod ang grupo na kung tututukan ni Justice Secretary Menard Guevara ang investigation sa issue kan tongpats, mabubulgar kung ang gabos na involto sa anomalya sa DA. Sa ngunyan, dahil pamanggararin masasolusyonan kan DA ang problema na nagpapasakit sa mga para ataman in urig araw kan smuggling, African swine fever, asin ang palabaw na importasyon. May oras tanto hinagad kan Senado kay Presidente Rodrigo Duterte na magdeklarar ng state of national calamity dalan sa matinding danyos kan African swine fever sa industriya nin mga paraurig. An apelasyon kan mga senador sa presidente nakapalaman siya na aprobaran ng Senate Resolution 676 na may kamawatan na maggamit ang National Disaster Reduction and Management Fund as in Quick Response Fund para masimbagan ang problemang hatod kan ASF. Initangani masuportahan ang lakdang kan Department of Agriculture sa pagkontrol as in solusyon sa ESF. Nakapalaman pa sa resolution ang pagkontra kan Senado na ibaba sa 5% sagkod 15% ang presenting 30 sagkod 40% tarifa na ipinapataw sa importasyon ng karne nin urig. Kontraman ng Senado na itaas ang minimum access volume o bulto kan imported na urig ngunyan na taon. 7
Pigdalao man ang mayroon na ng investigasyon kan binilog na special team kan Department of Justice para tutukan ang pagkagaran kan siyam na aktivista sa Calabarzon area. Ipinahayag ni Justice Secretary Maynard Guevara na tulos nindang binilog ang special investigation team matapos i-refer kan DOJ ang investigasyon sa pagkagaran kan siyam na katawo sa Administrative Order 35. Ang AO35 sarong Interagency Committee na nasugo na mag-investigar para sa extra-legal killings, enforced disappearances, torture as in iba pang grave violation na may kinaraman sa right of life, liberty, and security ni sarong tawo. Katakod kini, nangapunan si Guevara sa publiko lalo na sa mga nakahiling ng krimen na tulos makipag-coordinar sa DOJ para sa investigasyon kan special team. Mientras tanto, mantang nakalaog na sa nasyon ang primerong taon kan lockdown, inagad ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto sa Malacanang na magpalos nin sanggatos o kaya 100-day summer offensive kontra sa COVID-19. Sa sinabi ng publiko, pwedeng maasigurar nin panggagana sa giyera kontra sa COVID-19 bako para ipailing ang armas kundi ang bakunahan ang mga namamanuan sa ipinaliwanag na dapat gamiton kan Malacanang ang anibersaryo na iluwas ang 500 días na plano para sa summer offensive poon Abril hasta Hunyo na may malinaw na puntirya sa laro kan bilang nin mga tawo na babakunahan bilang kan bakunang maabot asin iba pa. Mientras tanto, mantang day pa man minapuon ang pilot test sa mga localized as in limited face-to-face classes sa mga low-risk area, sinabi ni Senador si Erwin Gatchalian na dapat nang puunan kan Department of Education ang pagpapatindog ng mga kinakaipon na infrastruktura para sa ligtas na pagbukas ng mga eskwelahan. Sa sinabi na dapat ngunyan pa sana, pigahandaan na ang pagbukas kan mga eskwelahan asin tawan in prioridad ang pagkakaigwan in sufisyente, ligtas asin masarig na mga fasilidades pati naman ang malinig na tubig sa mga eskwelahan tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante asin mga paratokdo. Idinugang pa man niya na dapat magkakanig ang fasilidades para sa water, sanitation and hygiene o WAS lalo na sa mga eskwelahan na may kakulangan kaini. Kinontistar ni Senador Risa Ontiveros ang Interagency Task Force na ilantad na ang ginastusan kan 690.5 billion pesos na inutang kan gobyerno tangani masimbagan asin mapugulan ng paglakop kan COVID-19. Binatikos man niya ang mga opisyales kan gobyerno na naolakitan kan virus poon kan ipagibo o pagibuhon ang manyanita hasta ang pagbaliwala sa health protocol alagad nagpatakot pang aarestaron ang publiko na masuway digding. Kinastig man ni Hontiveros ang iyatap sa paggamit ng kalokohan asin bako epektibong band-aid solution bilang pangtakop o dai talagang sistema sa pagsimbag na ginigibo ang gobyerno. Itinulaan ang rehistrasyon para sa school year 2021-2022 sa Marso 26 hasta Abril 30 ngunya na taon. Sinabi kang Department of Education na amay ang rehistrasyon dalang tadakulan ni Marahay ang pagbabago sa school calendar kan 2020-2021. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones na ang gabos na mga kindergarten grade 1, 7 as in 11 sa public elementary school as in secondary school, yun dapat na magpa-pre-register na. Ipinaliwanag niyan dalan sa COVID-19 ang pagkakaigwanin amay na rehistrasyon gigibuon sa mga lugar na nasa general community quarantine mantang ang in-person registration sa paagi kan mga magurang pwedeng tugutan sa mga lugar na nasa modified general community quarantine alagad dapat obserbaran manggararay ang social distancing. Yan mga tugang ang detalles ng mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pagkarang mga pagariba,
Ronald Baldo Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kang senong pagantabay. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon